Bonjour à tous, j'espère que tout le monde va vraiment super bien. Là on a une ligne de grain hein, en direct au Bourdin. Là il est 14h30 ou pour être précis 33. Alors je vous parle. Là dans 2 minutes il est 14h35. On vous parle. Et là on observe des rafales à 60 ou 70 km/h avec de la pluie, avec de la forte pluie. Là, la pluie, elle est forte. Hein. Là c'est une forte pluie. Température, je crois qu'elles sont à 12 degrés, 10 degrés, je crois. La température, elles ont remonté à cause d'un air doux océanique. Les températures elles ont remonté, malheureusement. Alors, du coup, ils ont ces précipitations. Du coup, là c'est pas de la neige, c'est de la pluie. Alors, je vous parle. Bon, là, les antennes bougent. On les en... Ah. Les antennes ici, elles bougent. Ici, ça bouge. Ici, ça bouge un peu. Et là, ça bouge aussi. Là, ça bouge. Là, ça bouge. Et là, ça bouge. Et un peu là-bas aussi. Hein. Un peu là aussi. Alors, je vous parle. Voilà. Bon, j'espère que cette petite vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à partager et liker la vidéo. Et... Oh non, je vais encore recommencer. Hein. Oh non, je vais encore garder pour vous. Parce que là, la pluie devient un petit peu plus forte. La rafale devient un petit peu plus soutenue et la pluie devient un petit peu plus forte. Alors, je vais vous remontrer encore. Et bien là, les endroits du nord, ça pourrait être inondé même. Hein, les endroits du nord. Hein. Genre là, vu comment sont les pluies, peut-être par la Cantraine, le niveau de l'eau, il pourrait monter peut-être au parc de la Cantraine. Hein. Quoi, en fait, ça pourrait peut-être créer une petite inondation. Hein. Dans les temps au parc de la Cantraine, hein. Ça pourrait peut-être créer une inondation. On verra. Que là, la pluie, elle est forte. Truc de fou. Oh là là, et les pluies continuent à se soutenir, les pluies. Mais je vais zoomer. Hein. Bon, ici, ça coule. Bon, ici, ça... Voilà, ici, ça coule.